E ofo alofa ma faatalofa atu Papalii i le Tamapaua ae le polaga o Samoa e le atunuu pele a i lona nofoaga autu totonu i Aukilani i Niu Sila nei, aemaise o le nofoaga ua tapu vaetasi i ai le tufono ma le tuualaga, ia aua lava lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame faifaipea o motugaafa faatamapaua ae le polago. Faamalo Samoa le tapuai. Faamalo Samoa le tauatai. Malo le pale. Ua faamalo le malaga manuia. A afifio maia. Tala mai aao ma maliu mai, susu mai le paia potopoto o oe Samoa i le Maota nei. Toso le tafala. Se i molitai atu se oso ma se gapia, ia aemaise foi o se tuumumusu i le tapuaiga a Pulotu ia Papalii i le Tamapaua ae le polago, ia, aua lava lau sila maimoa, lau sila tapuai, lele sa e po ai le fala ma ula i ula, i le tapuaiga mamala ma le tapuaiga mamana a oe Samoa potopoto i maota ma laoa. Lenei taeao liugalua Samoa e aso 12 lenei. Ioe, o Iulai 2023. Ia, liuliu alo maia ou fofoga alofa. Ioe, ae se i ou tuumumusu, se i ou tatalogo ia te oe Samoa lau pele. Se i molitai atu le gapia aua lava lenei teauligalua ma le ta mafutaga, ia, aemaise o le auaunaga i le upu ma le faamatalaga a Papalii i le Tamapaua ae le polago. Samoa ua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai le auga o aute, le autū o mafaufauga, le autū o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago o Samoa, ua ta le taimi. Tatou te le tuuaunoaina foi ni mataupu ogaoga ma le taua e momoli ai so outou finagalo tapuai aemaise foi o le taumulimuli o le matamata, le sailiiliga a Papalii i le Tamapaua ae le pola, ae a le tuumumusu lea? Le tuumumusu a Pulotu ma le tapuaiga ia Papalii, momoli ai le auga o aute, le autū o lagona ma le autū o le lauga faatamapaua ae le polago. Ua tusi le itumalo o Lepa i le ta faigamalo ma le Malo ua tulai i le taeao liugalua lenei Samoa e taitaiina e lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa. Le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, le Susuga i le Papalii, Lio Taeu Masepau ma le Palemene o Samoa, aemaise lava o lana Afioga i le Minisita, Tinā ma Tamaitai le aona ma faatinoina le poloketi $1 miliona, a Aveese Tuilaepa Sailele Malielegaoi totofi mai e outou se taitai o le itumalo lenei. A o lagona i le tuufesili, le talatalanoa i le paia ma le mamalu o le itumalo o Lepa Samoa, o mata lava o maasiasi. Ua matou le lava le faalumaina o le itumalo e le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Autū lea o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa i le taeao lenei. O le a oo i ai le auiliiliga aemaise foi o le tuumumusu o se tuualalo, ia ua lava lau sila maimoa ma lau sila tapuai i le ta polokalame. Ae ua ou manatu Samoa e ona sa ou tuua le nofoaga ua i ai le faasinomaga o le auaunaga a. Papalii le Tamapaua ae le polago mo le 15 aso. Na agai atu ai ma feiloai ma aiga o uo ma e masani. Le ta atunuu e pele ia te oe, pele ia Papalii le Tamapaua ae le polago a lo ta tofi mai le Atua o Sapaota. What a beautiful Samoa. Ua ou manatu ai Samoa e tau lava ina faamauina le agaga o le faafetai, le faamalo. Ua le gata i feiloaiga na fusifusi ai, feasogiai ai, tuumumusu ai, faufautua mai ai ia le tapuaiga i fanua ia Papalii. Ona o faamoemoega sa faapena ona tuua ai le ta mafutaga se i malaga atu i lo ta atunuu se i asia ma faatino nisi o polokalame faifaipea faaletagata ma lana e fai. Ioe. Avea ai lenei avanoa Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Tau lava ina molimoli le agaga o le faafetai ma le faamalo a Papalii i lupe faalele o le talalelei. Aemaise lava o nisi o auauna paia a le Atua o lo o faapena ona faafalelemalu, ioe, i le afioaga o Fasitootai ma le mafutaga ma Papalii i le Tamapaua ae le polago. Talofa e. Momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Tiakono o le Ekalesia Katoliko Roma i totonu o le afioaga, lau Afioga Mikaele ma le faletua. Faafetai, faafetai, faafetai tele i mafutaga. Momoli foi le agaga faafetai o Papalii i lau susuga i le alii faifeau o le Ekalesia Nasareta i totonu o Fasitootai, lau susuga Fala ma le faletua ma le Ekalesia. A. Ua manino le aitaumalele ma le tautua apaapa a Papalii ma le aiga. E le o tuaunoaina la outou tatalo faifaipea i le faamanuia i tama fanau o le afioaga aemaise o Samoa potopoto ma le latou sailiga malo i fafo mai o Samoa. Ae a lau susuga i le tausi Matagaluega o le Ekalesia Aso Fitu i Fusi i Safata, lau susuga Tiali ma le faafetai ma le faletua, faamalo faafetai i mafutaga pupuu. O le upu tautino a Papalii i le Tamapaua ae le Polago, molimoli atu mai le taele o lou fatu aemaise o si ou aiga faatauvaa. Faamanuiaga ua le gata i le tino, a o faamanuiaga a le Atua o Sapaota i la outou tatalo i le ao ma le po, o le po ma le ao. Samoa ma lau tapuai faafogafoga e le mafai ona faagaloina lupe faalele o taulaga tagata a lou aiga. I mafutaga e pei ona i ai le mafutaga i Samoa, tau ia ina faamauina i lenei taeauligalua o le ta mafutaga le tuumumusu o le aveai faaleagaga sa faapena ona moli mauina e Papalii i le Tamapaua ae le Polago e auala mai i tamaitai sa o lenei aiga. Lau Afioga Sister Vitolia Moa, faafetai, faafetai, faafetai tele. Ae a lau Afioga Sister Monica Moa? O avanoa sa faapena ona e tuua ai lea itulagi ma lea ituvao o le lalolagi nei e tusa mo lou valaauina ua tatou feiloai i Samoa. A o le agaga faafetai ma le faamalo o Papalii i le Tamapaua ae le Polago. A e maeu le tuumumusu le faufautua faale-Atua i outou finagalo ma outou lagona, ua lava taoso ai le faigamalaga a Papalii i le aiga ma le fanau, ia, ona o mafutaga e pei ona tatou i ai. Faamanuia le Atua ia te outou uma, o lupe faalele o le Talalelei, o taulaga soifua o le aiga, o lo o faapena ona i ai le valaauina o le Atua i so o se fata faitaulaga ua outou punonou ai ma galulue ai i le tatalo i le ao ma le po. O nisi foi o faafeagaiga tau i lagi a lenei aiga, a o lupe faalele ua le gata i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano a Samoa, Ae a le Ekalesia Metotisi i Samoa ma isi Ekalesia ma isi lava vaega o le finagalo paia o le Atua. Se ua faamalo, faafetai, faafetai, faafetai tele. Faafetai i le tapuaiga a nai ou matua, tuaa sinasina o lenei aiga. Sa outou po lava le fala ma ula i ula ma la outou tatalo i le ao ma le po, o le po ma le ao. Ua tatou feiloai ma feofaofatai. Ua outou molitaiina faamanuiaga faa matua i la outou tapuaiga i le tumuai o Papalii, le tamapaua ae le polau. Faafetai, faafetai tele. Lou mamalu ia te oe le Falefitu, Fale Fasitoo se ua faamalo faafetai. Tulaga e pei ona i ai le tatou mafutaga, ia alofagia e le Atua la outou tofa, aua lava le tausiga o aiga, tupu ma tamalii, ia, ae a totonu ma fafo, tulaga e pei ona i ai le tatou mafutaga. E fia faamauina lou agaga faafetai Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Si ou afafine pele. Lau fetalaiga Tuuu Mafa Papalii, oe le tamaitai loia. Aemaise foi si ou alii le susuga ia Rino ma le ta aiga. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Ua malie o malie sao. Le auaunaga ma le tautuaga faatino i le agalelei ma le alofa. O le tuumusu faatamapaua ae le polago ia i ai le manuia ia te oe, le afafine e tusa ma le valaauina ma galuega ua e punouai ai ma e tautua ai ia Samoa ma lona Malo. Ia faamanuia le Atua o Sapaota. O atinae ua faapena ona oulua taumafai ai aua le atinaeina o le tatou aiga. Na o le Atua o Sapaota e silafia le tagata ma lana e fai, ia i ai le manuia o le Atua. Ae a le paia o Samoa potopoto? Ae a le au aiga o Papalii i tafa e fia o le kelope ua le gata i Samoa, Amerika Samoa, ma isi atunuu o le lalolagi e oo lava i Aotearoa, na tatou feiloai i fanua. O nisi sa faapena ona tatou malaga faatasi mai, ua lagona e Papalii le faafouina o le malosi pei o le aito, ona o la outou tuumumusu i le agaga o le faamalo ma le faafetai i se auaunaga a Papalii i le tamapaua ae le polago. O vaega ia Samoa e ua ou manatu e tamua ai ma faamauina ai le agaga o le faafetai o Papalii lenei. Tulaga e pei ona malaga atu ai i le ta atunuu ma asia ua le gata i le motu tele i Salafai, a o Tumua, Manono foi ma Apolima, ae a le vaa o Fonoti. Ua malie mata i vaai. O le upu tautino lena. Ua malie taliga e faalogologo. I le feaveaiga aemaise o le fesouaiga o le savili i finagalo faaalia o le ta atunuu i mataupu i le avatū ma le aumai. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago o Samoa. O lo o manuia Samoa. Upu tautino lea. E le o fia taumamafa ma fia aai le ta atunuu. O lo o mau Samoa. Upu tautino lena i le matamata le vaavaai a Papalii i le tamapaua ae le polago. Faafetai i le paia o Samoa potopoto i lau tautua apaapa, le tautua toto, le tautua aitaumalele. Ua le gata i totonu o Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu uma o le lalolagi lele ua aina i o ta tagata. E maeu lo outou agalelei ia Samoa. Ua manuia ma sologa lelei le tamaoaiga o le ta atunuu, ona o oe le Samoa ma Papalii le tamapaua ae le polago i le masaa atu o lo outou tamaoaiga. Ua le gata e atinaeina ai aiga, ekalesia, nuu ma afioaga ma itumalo, ae o le sini o mea uma, o le aoaotetele i le tamaoaiga o le ta atunuu. Faamanuia le Atua o Sapaota i le paia o Samoa potopoto. Ae fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa i lenei taeao liugalua ua ou manatu e logologo puialiiina ai lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le tapu o le kalame. A. Ua tusi le itumalo o Lepa. Ua tuuina atu le finagalo o le itumalo i tupu ma tamalii i le faafalepoluga. Faletua ma tausi, o saoao ma tamaitai le malosi o le itumalo i Aumaga. E oo lava i si aupito itiiti o alo ma fanau. Ae a auauna paia a le Atua o lo o i ai i totonu o le itumalo. Ua matou le lavā mata o maasiasi. Ua faalumaina o matou tagata. Ua matou manaomia le faigamalo, totofi mai e outou so matou taitai, totofi mai e outou sa matou faipule, pe a oo lava ina faaupu e Papalii lagona o le tusi, aveese Tuilaepa. Ai lou auai i Samoa ma tulaga e pei ona i ai le taumulimuli i le avatū ma le aumai i Samoa. E le o toe po ma le i tulaga e pei ona i ai le mataupu ogaoga aemaise o le faaiuga a le Faamasinoga. Lea ua faapena ona le amanaia ai e le Faamasinoga le tofa, le moe, le faautautaga a le Palemene o Samoa i le mataupu lava ia Tuilaepa aemaise o Lealailepule Rimoni Aiafi ma le laua faateaeseina. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa e, o le a le toe oo i ai se loloto o se faamatalaga a Papalii i le tamapaua ae le polago i le mataupu ma le faaiuga a le Faamasinoga. Leaga ua nofo ilo, ua nofo malamalama, ua nofo foi i outou finagalo ma o tatou loto o le faaiuga a le Faamasinoga. Mo Papalii i le tamapaua ae le polago o Samoa, e le amiotonu le faaiuga. A o tua atu o le le amiotonu o le faaiuga, o lo o i ai se aveai o lo o molitai mai, lea tatou te tulituli ma tagauina, po o fea a tua i ai. Ioe. Ua tautino Tuilaepa. Aemaise o tulaga e pei ona aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga, ua teena ai le talosaga a Lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota Fono o Samoa ma sui mamalu uma o le Palemene o Samoa i le faateaeseina o Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni i le 2 tausaga Samoa. Ua toe luiina ma apiliina e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai le faaiuga a le Faamasinoga. Manaia tele. O le matua manaia. Ai lea luiina ua manatu ai Tuilaepa ma faalauiloa ona lagona, e oo lava ia Lealailepule Rimoni ma i latou uma o lo o faapena ona lagolagoina pea ia le Vaega Faaupufai a le HRPP. A! Matou te le popole i lea mea. Ioe. E leai se popole ia Tuilaepa. E le o kea i ai Tuilaepa ma le vaega i tulaga e pei ona agina, faamauina ai ia le toe apiliina e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota Fono o Samoa o le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o le taeao. Ioe. Tasi lea vaega o taua o mafaufauga i le molitai atu ma le aumai Samoa e o lo o tatou talia leaga o le faamasinoga maualuga lea, le faamasinoga apili i totonu o le tatou atunuu, o i o le a aumai ai le tali manino i lau tapuaiga Samoa e i tulaga lava e pei ona i ai lenei mataupu. Ae i le tusi faalautele ma mafaufauga o lana susuga i le Papalii po o le Afioga i le Fofoga Fetalai o Samoa, ua agina lenei vaiaso Samoa i tulaga e pei ona i ai. Ua faailoa ai le agaga faanoanoa o le Fofoga Fetalai ona e foliga mai ua leai se mamalu o le ta Palemene. Afai ua faailoa e le susuga i le Papalii lana Afioga i le Fofoga Fetalai ona lagona faanoanoa i tulaga e pei ona i ai le tuualaga a le Tufono a le sui faipule o lo o faapena ona latou taumafai e faaseseina ia lau tapuai faafogafoga, lau tapuai nonofo Samoa i maota ma laoa, ua sala le tiga. Leaga e le fou. E le o taua foi i tulaga e pei ona aumai ai ia le tusi faalauiloa ma le tusi ua faalauteleina le faasalalauina a Lana Afioga i le Fofoga Fetalai, po o ai le faipule. Samoa ma lau tapuai faafogafoga, ua manino lau tapuaiga. Ua manino lau sila maimoa i so o se mea. Leaga e talu lava ona faatulai mai le faigamalo ua e filifilia Samoa ai, i le avatu ma le aumai agai foi i le faamasinoga, e ogaoga upu ma faamatalaga. Upu tautino lea, Pali'i i le tamapaua ae le fola. E ogaoga faamatalaga. Na agai ai lagona o Tuilaepa agai atu i le faamasinoga a le ta atunuu. Lalau ai e Tuilaepa le le malamalama i le Tulafono. Lalau ai e Tuilaepa le tamaliiaga. Ua le gata o lana afioga i le Faamasino Sili ma Faamasino, ma Faamasino o le Faamasinoga o le ta atunuu i Samoa. Na oo lava i tupu ma tamalii o tausala ma tane ua i ai latou tomai aemaise o tulaga faaloia o le ta atunuu, na matuai tuu maualaloina. Ua le taeao liugalua lenei Samoa e. Ua afisi e Tuilaepa le faamasinoga. Ua kisi Tuilaepa i le kisi a Iuta i le Faamasino Sili o le ta atunuu, o Faamasino Sinia o le ta atunuu, i le faaiuga e pei ona i ai le toe luiina e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai. O le matamata lea. O le tilotilo lea a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ua talanoa Tuilaepa i lona afisi. Ua ia pese foi ma faapea atu i lana afioga i le Faamasino Sili ma Faamasino na o latou faia le faaiuga, E moe, moe pepe, tumutumu o le laau, e agi o le matagi, e lue atu ma toe sau. O upu ia o le pese. O lo o faamoemoe pepe ai Tuilaepa ma ua ia kisikisi ai le kisi a Iuta, auā ua faamalieina lona manao. Samoa, ma lau tapuai faafofoga. Ua malama i ulugalu le taua o le Tulafono. Ua malamalama le tapuaiga a Samoa i le taua o le faavae o le ta atunuu. E le o toe nofo pogisa pe toe nofo tauaso i ai lau tapuai faafogafoga Samoa i le matautia o le Paeaiga 17 lenei o lo o i ai le asaga ma le tafolauga. E matautia. Le polokiki lea Samoa e i le avatū ma le aumai. Ae ua manino foi le tafatolu o le faigamalo tutusa o le ta atunuu i le lē feva feāaiāaʻi pe fekolosiaʻi le va nonofo lea Samoa. Le taua lea. Le taua lea le galuega na matimati ai le tofa le moe le faautautaga i ni outou tuaa ma o tatou matua i le amataga. Talofa e i le tapuaiga lea a Pulotu. Ua a le taeao liugulua lenei Samoa? E le itiiti. Mai lava i lana afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo ua filifilia o omai i sui mamalu uma o le Fono Faitulafono o le ta atunuu, lana afioga i le Tamaitai Palemia, le aiga Kapeneta, agai atu i le Faamasino Sili, Faamasino, alii ma tamaitai ma le Ofisa o Faamasinoga o le ta atunuu o Samoa, ua solipala ai le polokiki. Vaega ia sa taumafai ai Tuilaepa ia talepe lemu. Talepelepe malie ina ia masofa ma malepelepe le faavae papa o le ta atunuu ma le faavae o Samoa. Lea, lea sa matimati ai le tofa, le moe ma le faautautaga, ao ma le po, le po ma le ao, a talofa e. Masoe ai ma maumau ai le soifua o outou tuaa ma o tatou matua. Faunuua nisi o toa manumanu o Samoa i le tauasaasaina o le taeao lagi lelei. Le taeao na moemiti i ai outou tuaa ma o tatou matua aua le saolotoga o Samoa. A lea ua 61 tausaga o le ta Malo Tutoatasi. Ae ua a le taeao liugalua lenei Samoa e? O ai ea lenei tagata na ia taumafai e talepe ma faamasofa, faamalepelepe le faavae papa o so o se Samoa ma le Samoa ma lona atunuu? Na fitaituga i ai le galuega lea ma le tapuaiga lea o lo o tuumusu mai ia Papalii le Tamapaua ae le Polau. Tuusao le upu ma le faamatalaga i lau tapuai faafogafoga Samoa. Ae o le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii le Tamapaua ae le Polau i le tusi a le itumalo o le Pa Samoa, toeitiiti afe i latou na latou sainia. Ua taulimaina e le ta faigamalo. Ua taulimaina e lana Afioga i le Minisita Tinā ma Tamaitai, le Minisita e a ia le poloketi $1 miliona, lale ua manuia ai o tatou tagata. Ua kopi foi i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, le Afioga i le Sao Faapito. Ua tuuina atu foi le kopi i lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. O le a le uiga o le tusi? Totofi mai e oe le Malo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le Faigamalo o le aso lenei. Na filifilia e Samoa ma faamanuia i ai le Atua o Sapaota. Se Taitaifono, se Sui Taitaifono, ni sui o le Komiti o le Fono Faavae a le itumalo. Aveese Tuilaepa. Aveese Auelua Enari. Aveese aiga o Tuilaepa. Na o latou tafili saunoa ma faaaoga le tatauina tupe na tufatufaina e le ta faigamalo i le lua'i tufatufaga 200,000 a le itumalo i le 51 itumalo o le ta atunuu pele o Samoa. Mata o maasiasi, ua matou le lavā faalumaina. Ai le aotele i le tilotilo ma le matamata le faitau a Papalii i le anofale ma le molitaina o le tusi e agai atu ona o le fono faavae. Samoa ma lau tapuaiga. Ua manao le pa e aveese Tuilaepa. O le manaoga foi lea o le itumalo ma le afioaga i tupu ma tamalii. Tuilaepa, ua matou le toe mananao ia te oe e avea oe ma faipule o le pa. Upu tautino. Upu tuusao. Tuumusu lena pulotu. Ia Papalii i le tamapaua ae le pola. Ua matou le toe mananao ia te oe. Ae aua ne i galo Samoa i lau tapuai faafogafoga. Ua toe lui e le Fofoga Fetalai le faaiuga a le Faamasinoga. Aua foi ne i galo i lau tapuai faafogafoga Samoa, ua faalauiloa le faanoanoaga o Lana Afioga i le Fofoga Fetalai le Susuga i le Papalii Lio Taeu Masepau i le tufono, le tuuleaga, le taufaaleaga ma le tuumaualaloina o le Palemene mamalu o Samoa. Ae fai mai lava le itumalo o Lepa. Fiame ma le faigamalo. Ua matou le lava faalumaina. O mata o maasiasi, talofa e. Talofa e. O le a pai se faamatalaga a Papalii i le Tamapaua ae le polaga o Samoa ma lau tapuai faafogafoga. I le Paeaiga 17 aemaise le faiga filifiliga a Samoa a e pei ona faataunuuina i le aso 9 o Aperila 2021. O le a le mea na tupu Samoa ai? A o lumanai ai le faiga filifiliga a Samoa ma le aiā saoloto a le tagata e na te filifilia ai se e avea ma faipule o lona itumalo e fai ma fofoga ma leo o le itumalo. Na se i agai se faamatalaga a Papalii ona e toatolu i latou. Na tasi i ai le moe, le tofa, le faautautaga ma le faia ni faiga filifiliga ma faiga palota. I lana afioga i le Tamaitai Palemia Samoa, na matuai tasi atoa Lotofaga, le itumalo o Lotofaga, i le afioga i le Sao Faapito. E le i ai foi se tasi o lea foi afioaga o lea itumalo na ia taumafai e luiina le nofoa a o tauaveina pea e lana afioga i le Sao Faapito lea ua avea ma Palemia o Samoa. Ae le itumalo o Lepa Samoa, e le o toe po ma le i nisi o toa o le itumalo, i nisi o tamalii o le itumalo, na faananau lo latou aiā saoloto e taufetuli ai ma avea i latou o ni sui filifilia e agai i ai le filifiliga a le itumalo ma le palota a le itumalo o Lepa. O a mea Tuilaepa na fai i le va lea? E le itiiti. E le itiiti auala palapala, auala eleelea. Na taofiofi ai e Tuilaepa se tasi o tamalii o toa o le itumalo, na sii lona lima e fia avea o ia ma sui tauva aua le filiga i le tofa, le moe ma le faautautaga, a o lagona o le au palota o le itumalo o Lepa. Le malosi na o le tupe, le eleelea na o le polokiki a Tuilaepa na fai. Na iu ai ina ua tapuni lelei lisi o i latou e fia avea ma sui tauva mo le tofi faipule o itumalo, ua na o Tuilaepa. Ua na o Tuilaepa. Ae a Faleata i le tolu? Tutusa lelei le mea na fai e Tuilaepa ma le mea na fai e Lealailepule Rimoni ia Faleata i le tolu o Samoa. Lea na o la tulai ai, ua le faataunuuina le aiā saoloto a tagata o le itumalo e latou te filifilia ai Pai ma Lafai po o ai lava e ave i ai lo latou faamuamua e tulai mai e fai ma faipule o le itumalo o Lepa aemaise foi o Faleata i le tolu. Ae ua a le taeao liugalua lenei Samoa? Ua suluia le itumalo o Lepa i le malamalama. Upu tautino. Ua lagona e tupu ma tamalii. Siapo faasolo o tulafale. Ua ulutino ua lagona e le tapuaiga i faletua ma tausi saaoao ma tamaitai. Ua taufetuli foi tupulaga le 21 tausaga o le itumalo. A, maalaga, ue, se pei matou o ni tagata ua leai se kapiteni lelei ma se sa matou te agai i ai. Ae a le tatalo i le ao ma le po, po ma le ao o suli vaaia o le Atua i totonu o le itumalo. Ka mai faiga le tagata lea. Lea la ua tusi. Ua aumai le tusi ona o tulaga e pei ona i ai le poloketi $1 miliona. Na foi la agai le makamakafua. Ua na ona tilotilo mai ua atinae. Mea ua tutū ae, ua faatinoina. E itumalo o lo o faapena ona latou usitaia faatonuga a le Malo aemaise o le Minisita i vaega e agai i ai le poloketi. Ae ua matamatafua, aumai loa le tusi. A o lea e tu le loma i finauga i le Tulafono o Samoa i le va o Tuilaepa, Lealailepule Rimoni ma le Palemene mamalu o Samoa. Bingo. Mafua i se a se lagona ma le tuumusu o Pulotu ia Papalii i le tamapaua a Elepola. E le o le miliona. E le o le poloketi. Ae i le matamata i le tusi ma le lata i le afe, le paia ma le mamalu o le itumalo ua o latou sainia ma tuuina mai i ta faigamalo Samoa, se i le aa lea. Se i Tuilaepa, se i Monaa. Liai, tiai. Ua le o toe fia faalogo le itumalo ia Tuilaepa. Se i vagana ai le fetalaiga ia Auelua ea ma i latou o lo o taumulimuli, leaga o i o lo o maua mea, o tama a Tuilaepa, e aiga ma Tuilaepa, e soo, e i ai le sootaga ma Tuilaepa. Pau lava lea. Toeitiiti lava 90% le paia ma le mamalu o Lepa lea sa o latou sainia le Tusi Samoa. Talofa e. Talofa e i le itumalo. Ua o latou lagona le tuumumusu i le faalumaina ma le faamaasiasiga ona o faiga a Sailele Malielego, ona o faiga a Lealailepule Rimoni agai atu ia Faleata. Putautino lea. I le matamata Papalii, le tamapaua ae le polaga o Samoa e, i le auga o aute ma le autū o lagona o le itumalo Lepa. Le faigamalo ua e filifilia Samoa e ma le taitaiga i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa, fai se isi a matou faiga palota. 100%. Toe aumai le avanoa. Toe fai se isi filifiliga a Lepa. Se i saili i ai se taitai toa, se taitai alofa, se taitai e i ai le tofa poto, se taitai e ava i le Atua o Sapaota, se taitai na te iloa le va nonofo ma tupu ma tamalii, le va tapuia, le va tagata ma le itumalo. Aua foi lava ua manino, na matuai soli uma e Tuilaepa tumuai o tupu ma tamalii le paia o le itumalo. Soli e Tuilaepa, taai faafala e Tuilaepa. Afai na lalau e Tuilaepa le valea o oe Samoa potopoto, na sili atu le lalau e Tuilaepa le valea o lona itumalo i le paia ma tupu. Upu tautino. Tatou te le toe alo. Leaga e fai mai le muagagana a Samoa, e fa'i foi o le tautala ma faalele, ae o le maitau nonofo a le atunuu. Maitauga Papalii e mafua mai i le tuumusu o Pulotu. Lea ua manino auga o aute Samoa ai i le avea'i ma le malosi o le tusi ua aumai e Lepa. Totofi mai. Manaia ia. Totofi mai e le faigamalo se taitai i le poloketi $1 miliona. Samoa. O itumalo uma o lo o faapena ona sologa lelei le faataotoina ia latou fono faavae, aemaise o le matimatiina o le tamaoaiga ma le totoina o le fatu ua tuuina atu e le faigamalo e ala i le poloketi miliona e taitaifono ai le faipule. Upu tautino. Lea ua mananao le pa i le faipule, fafo ma le mafa. Lea ua mananao le pa ia Auelua e nari, fafo ma le mafa. Sui uma o le komiti o lo o i totonu i o le au aiga o Tuilaepa. Le aa lena, se i atoa. Ae totofi mai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Se e taʻitaʻi. O le a le aotelega o le tusi? Afai ua seʻi ese le faipule e taitaia le fono faavae, o lona uiga foi, ua leai se faipule. Ua mananao le itumalo, seʻi ese ma le upu ma le tofi faipule, ae se i toe fai le matou filifiliga. Ioe. Se i toe saili i le tai se tautai. Se i toe saili i le vao se seu, se taitai seu o le itumalo. Auā upu fai o Samoa. Auā le tautuaina o le itumalo. Auā le atinaeina o le itumalo. Auā le tautuaina o Samoa. Se faipule iloa le va tapuia, le va nonofo. E le ia te ia le faasausili ma le faamaualuga. Leaga o mea ia ua maua e Tuilaepa ma le Vaega. Le atoaga lena o le tusi le matamata. Le tilotilo, le faitau, aemaise le tapuaiga lea na tuumusu ai i taliga o Papalii i le tamapaua ae le polago. Momoli le feau. Momoli le aveave. Momoli le lauga aua le tapuaiga a Samoa potopoto. Ae o le a le aotelega o le tuumumusu i le feau momoli i le ta faigamalo? Vaai le Tulafono. E le tasi e atulasi aulape o le Tulafono o le Maota Fono o Samoa. Ua sosoli ma taumafai pea tagata nei e faamalepelepe ma faamasosofa. Ua oo lava i le faavae o Samoa. Fua se tapu. Fua se tapu i le taeao lenei. Ioe. Agalelei ia Lepa. Agalelei ia Faleata le 3, fua se tapu i le ta faigamalo. E ao ona faasao mea uma. Ua le gata i le faafofogaaga a le ta faigamalo i lana afioga i le Tamaitai Palemia i le tuumusu a Papalii ma lana polokalame pulotu ma le tapuaiga. Ae a oe potopoto. E faapena le tuumumusu faatamapaua ae le polago i lau afioga i le Alii Faamasino Sili ma Faamasino Tamaitai ma Alii o le Faamasinoga ma le Ofisa o Faamasinoga. Aua ne i galo ia te outou. O lo o tapuai nonofo le atunuu. O lo o silasila ma maimoa le atunuu i faaiuga. Fai le amiotonu o le Tulafono. Fai le amiotonu o le Faavae o Samoa. Lea, na pologa ai le tapuaiga lea. Ia maua e Samoa le filemu. Ia maua e Samoa le saolotoga. Ia maua e Samoa ma tagata uma o Samoa mai lava i le toe Ulutaia e oo lava i se aupito itiiti o le autinifu e faaaloalogia le Tulafono, e faaaloalogia le Faavae o Samoa. O ai latou te amatamea i le faaaloalogia o le Tulafono ma le Faavae o Samoa? O le Faamasinoga a Samoa. Ia. Se leaga ua tele a outou faaiuga ua masofa ai le fa i le nofo lelei. O le upu tautino e le alo papale. Ua tele faaiuga a le Faamasinoga a Samoa ua va ai le fogatia. O nisi o faaiuga ua o i lalo faapenei ma salu i lalo le amiotonu a le Tulafono. E le faapea e 23 tausaga na tulai ai le sui o le Pa, le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi e avea ma Palemia o Samoa. E le faapea o ia o se toe ulutaia o se tagata matua i totonu o le Maota Fono o Samoa i upu fai o le Malo. E le faapea ua 20 tausaga ma paeaiga ua tulai mai ai le faipule o Faleata le 3, ona alo ai lea o la outou faaiuga, le amiotonu o le Tulafono. O lo o avanoa Tanumalala. E faitau miliona miliona tupe na faaalu e Tuilaepa e fausia lelei Tanumalala i le ioega ma le talitonuga o Papalii i le Tamapaua ae le Pualaga. Le nofoaga lena. Ave i ai le tagata solitulafono. Ave i ai le tagata ua ia foua le Malo o Samoa. Ave i ai. Ave i ai le tagata e faasausili faamaualuga. Ave i ai. Le tuumumusu lena i le Malo ma le Faamasinoga. Talofa e i le Samoa le taualoa. Samoa, talofa e i le Samoa mativa ma le tagolima. Ua faaaoga e le malosiaga lea. Mafuaaga lena o le kumu o Tanumalala i le asiasiga a Papalii i le Tamapaua ae le polago e pei ona oo. Ae o lenei lava e faasaoloto pea, feoai pea, ma soli vale le laueleele o Samoa e i latou ua faamaonia le soliga o le Tulafono. O ai ea e sii? O ai ea e afisi? A o ai matou e toso faatātā ai i le malosiaga o le faaiuga a le Tulafono? Fai mai le autu o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa si o atunuu pele i le taeao liugalua lenei. Ua tusi le pa i le Malo, aveese Tuilaepa, o mata o maasiasi ma le faalimaina. O le ta polokalame lena Samoa i le atunuu pele na manatu ai Papalii i Tamapaua ae le polago ta feiloai i lenei taeao liugalua. Se aso matagofie ua foai mai le Atua i lo outou soifua, aemaise o le ola faatauvaa o Papalii. Lea ua mafai ai foi ona ta toe feutagai, fevaaiai i galugalu o le ea ma fesootaiga faaneionapo. Mana i ai lau tapuaiga, mana lau faafogafogaaga Samoa. Ai le agaga faamalo, le agaga faafetai o Papalii i lou auaiga i tafa e fia o le kelope e lagolagoina le tamapaua ae le polago. Se ua faamalo faafetai. Faafetai i lau lagolagosua, faafetai i a outou fautuaga i outou finagalo molitai i le ta polokalame Samoa. Ua lagona ai pea e Papalii le toa ma le atoatoa i le tuualaga ma le tufono o outou aao tuu mai i le ta polokalame. Ua matauina foi le paia ma le mamalu o Samoa ua agai mai le lagolagosua ua le gata ua avea outou ma members, sui auai, o feoi, ioe, suli moni o Papalii i le Tamapaua ae le Polago, faafetai, faafetai tele. Ae a i latou o lo o subscribe pea i le ta polokalame i luga o le YouTube, Papalii i le Tamapaua ae le Polago, se ua faamalo faafetai. Faamanuia le Atua o Sapaota i le paia o oe Samoa potopoto. Ola la outou auauna lenei o Papalii Feoivaa Taula mo le lua ma motugaafa faatamapaua ae le polago Samoa e tafeiloai i se isi taeao lata mai. Ae mai le taimi nei, mana le tapuaiga, mana le faafogafogaaga, ia faamanuia le Atua o Sapaota ia te oe Samoa, le atunuu e pele ia Papalii. Soifua ma ia manuia oe Samoa.